Belum. Si pusing-pusing kan ke recording. Oke, sudah. Oke. So, hari ini ada dua perkara yang kita akan buat. Oke, yang perkara pertama, saya akan bagi penerangan pembentangan kamu. Hari Jumat ini kamu akan bentang apa yang semau. Oke, ada sedikit lah pembentangan lah. Lama pula kan tidak dengar kamu bercakap nih. So, itu perkara yang pertama. Perkara kedua hari ini kita akan buat belajarlah. Oke, kita akan masuk satu topik yang senang untuk bab 1 nih. Oke, so yang perkara pertama saya mau terangkan dulu pembentangan kamu ya. Simple aja. Mana sudah slide nih? Stuck kah tempat kamu? Stuck suara saya. Oke. Oke juga kan? Lambat. Ini grafik komputer nih lambat. Sudah nih. Nampak nih slide guys. Tugasan pembentangan. Tidak nampak saya. Tidak segelap. Sabar, Hitam. lambat nih. Hitam. Ya. Hitam. Nah, kedap. Hitam. Stop dulu. Oke. Present now. Ayah screen. Lambat ke komputer nih, stuck sudah. Oke, yang nih nampak hitam juga. Hitam. Hitam legap. Tunggu dulu lah, mungkin dia slow. Oke. Saya lagi. Masih lagi saya. Masih. Apa masalah dan ya? Kedap. Stop. Setting di PowerPoint kali ini. Setting ini butuh sudah. Oke. Then window. Nih? Belum. Hitam. Iya, terpaksa mau apa nih? Refresh nih Google. Hitam. Kedap. Off dulu nih apa? Ini mau refresh nih Google Meet. Bubar kah? Macam itulah. Oke, bubar. Nanti masuk balik.
Hai Jai. Tira. Let's ke sama-sama. Aku tidak tahu, gila. Hah? Aku tidak, oh, karena suruh keluarga. Apa? Semua keluar tinggal kita dua sini Aku jalan. enggak tahu. Rekod kayak gitu. Bilang saya mau refresh anu kan, tapi iya Sudah. Mbak. Banyak. Yang ini masih hitam. Masih. Jelas. Aish. Masih. Masalah dan ya. Slide kali ya. Slide ini mau padam dulu lah. Yang ini kamu nampak Telegram nih. Mana sah? Tidak, hitam juga. Hitam. Ada sudah. masalah. Oh, sudah. Ada sudah? Oke, ada sudah. Ada sudah Oke, sah? oke. Semua PowerPoint. PowerPoint kali yang ada masalah tadi. Oke. Baca. Nampak. Cantik orang aja nih. Nampak. Oke, tugasan pembentangan. Nomor 1, hasilkan 7 slide mengenai kerja yang telah ditetapkan di PowerPoint. Oke. Nanti sebagai kamu, masing-masing ada kerja ada. Yang kedua, 7 slide tersebut hendaklah merangkumi. Kamu buat 7 slide ataupun 7 keping kertas seperti kamu lah. Oke. Yang pertama ada nama kerja yang dibentang. Yang kedua, slide kedua, apakah tugas kerja tersebut. Slide ketiga, gambar orang kerja tersebut. Slide keempat, apakah kemahiran yang diperlukan untuk kerja tersebut. Nomor 5, video mengenai kerja tersebut. 6, university di mana yang menawarkan khusus untuk kerja tersebut. 7, berapa gaji untuk kerja tersebut. Oke. Pelajar diberi 7 menit untuk membentang pada hari Jumat ini. Sebab kita ada kelas 3 masakan untuk hari Jumat ini. Oke. Soalan. Mungkin ada yang tidak laptopan, tidak PowerPoint. Tapi saya rasa kamu pani juga buat PowerPoint di dalam handphone bahkan. Pandai. Ya. Ada juga software yang apps itu kan. Ataupun siapa yang susah sangat, main type saja. Contohnya chat pertama, nama kerja ya. Chat kedua, macam itu. Nanti kamu bentang pakai chat sajalah. Boleh. Siapa yang Boleh. susah membuat slide? Boleh. Ya, nanti saya bagi screenshot yang ini. Tugasan pembentangan. Sukatilah kamu buat macam mana pun. Yang penting ada maklumat nih semua, yang semua nih. Sukati. Oke, beban pembahagian kerja ya. Oke.
Adrina, kerja yang kau kaji ialah juru analisis keselamatan maklumat. Carilah apa nih? Apa nih kerja ya dia nih? Yang kedua, Vivi, pentadbir pengkalan data. Apa kerja ya pentadbir sebagai pentadbir pengkalan data? Okay. Faizul, juru analisis sistem. Ezra, juru analisis sistem juga. Macam sama tuh kan. Narisa Apa beza? Yana, juru sistem komputer. Yanti, pakar media digital. Siti Aisyah, pengatur cara komputer. Tiara, pembangun laman web. Fazela, pembangun perisian. Norfara, pentadbir sistem komputer. Joiner, pereka grafik multimedia. Ini kerja yang ada dalam dunia IT lah. Kejap. Semua animate apa lagi ya? Mungkin si Ezra mau tukar nih, sebab dia punya sama, lebih kurang sama si Rizal punya. Untuk makanan data. Apa lagi kamu rasa kerja dalam bidang ICT? Menggodam. Apa lagi? Pengatur cara komputer, pengenalan web, pembangunan perisian. Oh, pegawai forensik IT. Coba cari, ada kan ya? Macam kenal. Cari ya. Pegawai forensik IT ini. Apa kerja pegawai forensik IT ini? Dorang ada bagian tertentu kan? Di jabatan PDRM kan dorang punya bagian-bagian IT begitu kan. Jadi carilah apa kerja pegawai forensik IT ini. Paham? Paham. Paham. Sebagai satu contoh, Siti Aisyah punya pengatur cara komputer kerja ya ada. Oke. Berdasarkan yang ini slide apa nama kerja yang dibentang. Jadi tulis dulu. Juru pengatur cara komputer. Nomor 1 itu sudah oke. Nomor 2, apa kerja ya tugas tersebut? Urailah apa kerja pengatur cara komputer? Apa kerja dah? Urai. Oke. Besok kamu cari gambar orang tuh. Macam mana rupa tuh orang pengatur cara komputer? Macam mana rupa dia? Cari di internet. Oke, apa kemahiran yang diperlukan untuk jadi sebagai pengatur cara komputer? Video mengenai kerjaya tersebut kamu cari di YouTube. Terus kamu copy link dia, kasih paste ya di Telegram. Pun oke juga. Janji kamu ada bagi maklumat. Ya, lepas itu cari university mana yang menawarkan pengatur cara komputer ini sebenarnya. Di mana? Di Malaysia kah? Mana-mana lah, Malaysia kah, luar negara kah pun boleh. So, kamu cari berapa gaji untuk pengatur cara komputer. Paham? Paham. Cari sebanyak mana maklumat yang kamu. Jadi di sini saya mau uji kamu punya cara mencari maklumat dengan tepat. Okay? Jangan main sembarang-sembarang. Nanti gambar yang kamu rasa, gambar pengatur cara komputer juga. Sekali gambar artis pula, keren pula. Jadi jangan pula cari yang itulah sementing kamu punya cara kemahiran mencari maklumat tuh cuman. Bukan janganlah kamu type di Google search itu kan macam kamu tulis ini kan gambar orang ya, kamu tulis ini gambar orang kerja ya pengatur cara komputer. Janganlah begitu, carilah English kah. Memang kamu tidak dapatlah jawaban. Pakai English pun banyak tuh maklumat yang ada. Oke, so ini ya pasal tugasan hari Jumat kita akan
buat roda impian. So semua orang kena ready. Tidak kira dia nomor 1 kah akan buat roda impian macam biasa. Okay. Siapa pakai handphone? Screenshot dulu nih. Masih melintang tuh screenshot. Lepas itu post di Telegram. Oke. Ezra, pakai handphone kah? Ya. Pakai handphone. Bah, screenshot nih. 1, 2, 3. Oke, yang ini oke. Yang kedua, pembagian kerja nih. 1, 2, screenshot. Antar di Telegram terus. Oke, supaya orang tahu lah yang terlepas nih. Oke, so sudah habis bagian pertama, pembincangan pembentangan. Sekarang kita belajar. Oke, kita masih lagi di bab 1 nih, 1.0 pengkomputeran. Oke, pengkomputeran. Jadi dia ada 3 subtopik dia. 1.1 kita sudah habis. Komputer dan impact tuh kan yang baca-baca saja. Lepas itu 1.2 seni bina komputer. Lepas itu 1.3 get logic. Saya akan lompat pergi 1.3 get logic dulu. Oke, sebab 1.2 ini pun baca-baca juga nih. Jadi bosan kan. Why not kita lompat pergi 1.3 get logic. Oke, sekarang tahu awal-awal get logic nih, kalau saya silap dalam fizik, kamu akan belajar benar nih. Siapa yang ambil fizik, kamu akan jumpa juga binatang nih, get logic nih. Jadi, better kamu paham di SK daripada kamu paham di fizik. Fizik lagi susah kamu paham daripada apa. Di SK ini senang saya memahaminya. Get logic, oke, kita akan belajar barang-barang di dalam komputer lah, ada get logic. Oke, standar pembelajaran. Ada 2 yang kita akan belajar hari ini. 1.3.1 menerangkan get logic sebagai binaan asas litar bersepadu. Oke. 1.3.2 menyenaraikan dan melukis simbol get logic berikut. Ada 2 jenis, satu get logic asas, dia ada tak, dan, ataupun atau. Yang kedua, kombinasi get logic tak dan, tak atau. Eksklusif atau, eksklusif tak atau. Kenapa saya tidak baca X nih? X itu adalah eksklusif. Eksklusif atau, eksklusif tak atau. Jadi hari ini senang ya, kita kerjaan belajar tepat, mengenal pasti 2 hingga simbol get logic. Yang kedua, mengenal pasti 2 hingga 3 komunikasi simbol get logic. Kamu kenal saja. Oke. Oke. So, ini kita tahu, ini ialah litar bersepadu kan, litar seket. Calonnya ada di mana nih kelas? Kau boleh kasih tahu saya, di mana ada nih? Di komputer. Selain daripada komputer, di mana lagi barangnya ada? Telepon. Laptop. Laptop, telepon. Aisyah, mana lagi yang kau rasa-rasa ada barang nih? Di printer. Printer, oke. Faizul, mana lagi? Jut, cakap kilang. Di Mana? Kau rasa-rasa barang nih ada? speaker Saya ada, pernah Sir. jumpa kan nih barang? Hah? Speaker tidak. Speaker. Ada juga sedikit lah, oke. Oke. Paling senang semua barang yang elektrik lah, terus ya. Tidaklah semua. Yang penting dia ada macam warna hijau nih kan, ada seket dan nih, litar balik panggil kan. Lepas itu ada depannya nih, nah kan bersepadu nih. Asalkan komputer, TV pun ada benda nih, TV pun ada. So kita mau belajar benda nih. Tanpa benda ini macam mana kita punya arus elektrik akan mengalir di dalam elektrik tuh, elektronik tuh. Sebenarnya dia akan lambang jadi beginilah. Kamu akan belajar benda nih, apa binatang nih. Ini kita panggil litar
get logic. Litar get logic. Sebab kita mau tahu dia logic atau tidak. Apa? Kalau kita tengok ini input A, input B kan. Bila dia berada di litar dia get logic nih. Ini logika get logic, get logic, get logic. Apa akan terjadi kepada, contohnya ada mentol di sini kan. Sama ada mentol ini, contoh A ini Swiss, B ini Swiss. Bila dia masuk get logic nih, semua ini kan jenisnya, apa akan terjadi kepada mentol itu? Hidup kah mati? Begitu bah maksudnya litar bersepadu nih. Ya macam ini juga contoh dia. Ya, ini macam dia mau kasih bunyi buzzer kan, mau kasih bunyi musik apakah? Ini ada litar adalah perintang, diode. Ini kamu sepatutnya ambil dulu ada subjek kemarin hidup bah. Nah, kalau saya dulu ambil nih kemarin hidup. Jadi mau kira perintang semua nih. Tapi kamu tidak sedangkan ganti dengan subjek ESK. Ya. Get logic asas. Soalan nih, bagian get logic ini kan memang sangat-sangat senang. Soalan sangat-sangat senang. Sebab saat kamu setidak pastilah mau tahu juga yang 2020 ini keluar ini kan tidak tahun ini. Ya, ada 3 jenis get logic asas. Ada bahasa Inggris dengan bahasa Melayu lah. Ini kita panggil get done. Simbolnya macam ni D. Kenapa kalau mau hafalkan kamu nampak saya ada macam D ni kan, lurus macam D ni. Itu kita panggil get done. D itu done lah cara hafalnya. Ini dia punya input. Ada input A, input B. Keluar dia C, output. Ada input, ada keluar dia C sini. Paham? Tempat responnya tidur kah? Paham. Oh, oke. Respon sedikit, oke. Yang kedua, kejap. Get done. Apa, Kalau bahasa Inggrisnya end get lah. Done to end kan end get kita panggil. End get. Get done. Yang simbol ketiga kita panggil get atau. Ataupun bahasa Inggris dia or get. Or get. Sebenarnya semua tahu bila exam dia ni atau ke apa, kamu nampak saya ada macam E kan, E terbalik ni. Nampak saya ada macam ada muncung di sini. Bezanya satu D ni dia macam D. Yang ini macam E kan, macam E. Jadi ingat saja bentuk dia macam huruf E itu ialah atau, get atau. Sama juga ada 2 input A B, keluar dia C, output dia C. Get logic asas yang ketiga kita panggil get ta. Get ta. Ta tu not lah kan, no. Not get. Simbol dia senang saja. Dia satu saja dia punya masuk dia. Lepas tu triangle. 3 segi. Lepas tu dia ada tanduk sini. Ada tanduk dia. Ingat kalau tak ni dia ada tanduk. Ingat saja kalau tak ni ada tanduk. Lepas tu dia satu ni. Cara hafal ingat saja bentuk dia macam ada bulat kecil. Ini adalah bulat kecil ni. Saya panggil tanduk supaya kita hafal. Jadi kamu mesti hafal. Kenapa ya hafal pun tahu sudah kan? Tengok gambarnya ni, oh ini dan ini atau ini tak. Ini yang asas dia. Nanti kita beli dia akan gabungan nih. Next. Kejap. Selain daripada ketiga nih, dia ada satu lagi get logic yang eksklusif. Kenapa saya cakap dia eksklusif? Sebab dia punya dia macam atau juga, tapi dia ada ikur di sini. Itulah kita panggil get eksklusif atau. Dia memang get atau, tapi di ikur dia nih, di input dia nih ada satu palang begini kan. Ingat saja bentuk dia macam huruf E dan kaki dia ada garis lengkuk. Ada garis lengkuk. Asalkan ada garis lengkuk, ini kita panggil get eksklusif atau. Kita sebut kelas get eksklusif atau. Mbak, sebut. Get eksklusif. Atau. Siap kamu kalau sebut. Get back X. Yang penting ada lengkuk dan begini. Selesai yang get logic
asas tuh, ada 3 asas dah dengan termasuk yang eksklusif nih lah 4 nih. Oke, kita tengok get logic gabungan ataupun kombinasi. Apabila kamu sudah hafal yang asas dan nih, yang kombinasi Allah senang saja, campur dia saja. Nih 3 jenis. Apa beza dia kelas? Ada Ada bulan. tandukan. Yes, ingat secepat Nah, tadi ada asal bulan. itu ialah ta. Oke, asal dia ini ialah get done kan, get done sebab jadi. Tapi tiba-tiba ada kepala di sini. So itu kita panggil get ta. Kita tambah perkataan ta sebab pada kepala get ta done ataupun dalam bahasa Inggrisnya non get. Non get, pelikan non get. Get ta done. Sama juga get ta atau nih, dia sebenarnya get atau kan, tapi ada tanduk get ta atau. Oke, get ta atau. Nor get bahasa Inggrisnya. Lepas itu get eksklusif, ta atau. Oke. Yang tadi kita belajar dia cuma yang ada nih sejak kan dengan dia punya palang nih. Tapi tiba-tiba ada tanduk. So kita tambah sejalan perkataan ta tuh. Get eksklusif ta atau panjang kan. Ingat sejak kelas. Kalau dia ada tanduk kita tambah ta. Macam mana pun rupa dia ada dan, tak dan. Kalau atau tak ada tanduk tak atau. Ini sama juga. Oke. Macam mana dia terbentuk hasil dari benda nih? Macam nih. Macam mana terbentuk get ta atau? Macam mana kita tahu get ta atau nih? Dia sebenarnya daripada get atau yang basic dia nih, kita tambah dengan get ta. Apabila kita kasih gabung get atau dengan get ta, maka jadilah dia get ta atau. Begitu. Kita kasih gabung tuh tanduk dia saja. Oke. Kacang saja nih. Sama juga macam tak dan. Basic dia, asas dia di saja macam ni. Bila dia bercampur dengan simbol tak, maka terjadilah dia tak dan. Dia ada tanduk di sini. Right? Jadi, get eksklusif tak atau macam mana pula bentuk dia? Macam mana? Nurfazila ada kan ya dalam ni? Ada, sir. Nah, macam mana terbentuk get eksklusif tak atau? Apa gabungannya? Get eksklusif. Campur. Apa gabungannya? Hah? Get Coba balik. eksklusif. Coba balik. Oke, get eksklusif gitu. Macam mana? Get Coba ulang balik. Get eksklusif. Atau Oke, lepas itu. get Ya, ngambil tuh. Tambah dengan get tak atau. mana lagi tak atau get tak saja kita tambah. Get tak. Oke. Okay. Kita asal dia adalah get eksklusif atau. Bila kita mau tambah kita tambah dia tak lah, get tak. Jadi bila gabung dia akan jadi get eksklusif tak atau. Macam ni lah. Ini kan. Sini eksklusif atau lepas itu ada tak, jadi dia yang itu. Oke. Itu kamu hafal sendiri ya. Saya tidak mau ini main hafal saja. Oke. Yang ini penting. Oke, bagian ini penting. Kita ada dan atau tak dan tak atau kan yang kamu hafal tadi. Oke, bentuk dia kamu pun sudah tahu bentuk dia begini. Oke, ungkapan bulan. Oke. Contoh di sini X nih ialah yang out dan ya. AB nih adalah dia punya input. Oke, dia input ada output bah. Oke. Jadi simbol
simbol untuk dan nih kita pakai titik B. Kalau dan kita pakai titik. Oke. Kalau atau kita pakai plus tambah. Oke, E tambah B. Oke. Kalau tak E dia keluar sini kan, sini pun E keluar balikan. Jadi dia ada tanduk eta ataupun kita panggil ba. Eba kita panggil, oke? Eba. Yang atas ini kita panggil ba. Kalau ta dan, oke? Nah, patutnya ada garis ini tuh, kelas. Coba garis itu dulu. Asalkan ada ta, maka dia akan ada tanduk sini. Hitam nih. Oke, kamu tengok perbezaan dengan dan atau dengan tak dan. Kalau dan, kita cuma X sama dengan E titik B. X nih bergantung kepada soalan lah. B ini pun bergantung kepada soalan. Janji kamu tahu dia dan nih kita pakai titik. Kalau atau nih kita pakai plus. Oke, kalau tak dan E titik B ba panjang. Oke, kita panggil B panjang. Ba nih, ba. E titik B ba. Oke. Kalau yang tak atau nih E tambah B ba. Kan asalkan ada tanduk maka ada laba ada di atas tuh. Oke. Ungkapan bulan nih kita akan pakai nanti. Oke. So sama uji kamu nih lepas nih. Activity biar betul. Nah. Yanti. Ada si Yanti sini. Ada se. Apa nih? Get apa nih? Get done. Oke, get done. Good. Si Farah tidak kan sini dalam. Ezra. Get apa nih? Get atau Oke, good. get back service. Raina. Get apa nih? Getak. Geta. Oke, masa kamu menulis jawaban kan mesti ada geta. Get atau get done. Jangan lupa tuh get, sebab kita panggil dia get kan. Kalau kamu tulis done saja pala tuh. Adrina. Get apa nih? Get tak done. Good. Pandai kamu nih ya. Kabar. Aizul. Get. Jap, sir. Nda tepi. Nah, apa dia? Get apa nih? Get. Get. Tak Bentuk atau. tadi macam apa? Get tak atau. Jangan lupa nih. Apa? Mana? Get atau tuh betul saja Get. get atau, tapi ada tanda nih. Get tak atau. Yes, get atau. Ingat tuh, tanduk nih ada. Get atau. Join na. Tengok atas hasil nih disebut nih. Join na apa ini? Get. Mana si Join ini ya? Awas ya, Kase. Kau lah. Apa ini? Oh, get eksklusif. Apa saya tuh? Ada Atau tanduk. tak. Hah? Atau.
Ya, get eksklusif tak atau. Ya, ayat juga. Get eksklusif tak atau. Begitulah tuh. Bah. Ya ini get eksklusif lah. Tidak tandukan. Oke. Ingat, kita belajar ESK dulu. Dari form 1 sampai form 3 kamu nih. Kalau switch on, nomor dia adalah 1 lah kan? Kan, ada arus 1. Betul kah tidak nih? Betul. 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 Kalau switch off, kosong. Kita belajar perduaan masa tingkatan 1, 2, dan 3. 1001, 1002. Inilah masanya kamu mau paham. 1, maksudnya ada arus elektrik mengalir di dalam liter tersebut. 0, maksudnya tiada arus mengalir di dalam liter tersebut. Ya, ini kacang saya cerita. Soalan pada tahun SPM tahun 2018, bagian E soalan 12. 3 marka nih, ayo, dapat dia pandai apa, hafal mau tinggal buku lagi, habislah kamu. Oke, Raja 5 menunjukkan gambar raja bagi sebuah liter get logic. X ini, Z ini, Y ini. Oke, 3 marka, setiap ini 3 marka. Nyatakan simbol get logic X, Y, Z. X ini apa kelas? Get atau. Atau, get atau. Nah, siapa tak tuh? Get atau. Oke, Y, apa nih? Geta. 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 Z apa? Atau tak. Get atau. Atau. Tak atau tak. Geta atau. Baca dulu tuta baru atau. Ezra. Oke, sir. Nah, jangan atau tak. Lucu nih atau tak. Atau geta atau tak. Geta atau. Nah, barulah sedap bunyi dia. Oke. Kalau las soalan keluar nih, 3 marka di tangan. Oke. So itu saja untuk kelas kita hari ini. Yang ini nanti minggu depan. Easy kan topik nih. Hafal-hafal aja. Ya. Ya. Ya, nanti Ya. Ya. silakan benar-benar hafal bendanya. Saya tidak mau tanya, bila saya tanya apa nih, terus blur. Oh, apa nih atau untuk dan. Oke, tips dia apabila kamu melukis nanti, kalau get done nih, lurus, lepas itu muncul keluar C, macam D lah. Oke, ini ngam. Tapi kalau yang atau nih susah sih, kita mau melukis dia. Lengkuk C, tajam di depan nih. Ya, beza dan dengan atau nih, lengkuk dan tajam di depan nih. Yang tak nih senang lah melukis kan yang ini. Oke, so senang-senang saja untuk belajar hari ini. Yang berpesan nih. Lanjut pula kita nih bercerita. 852. Iya, jadi kenapa ya lukis nih kan kamu hafal sudah juga. Apapun screenshot lah yang nih kelas, yang nih. Izra screenshot yang nih, Oke, sir. send it yang basic nih. Oke. Yang huruf nih kan kelas tidak kesannya. Tinggal soalan nanti, ada soalan di IX, Y, Z, apalagi D, E, F. Nah, Kesa, yang penting kamu tahu dia punya apa, simbol. Oke, nanti kita akan masuk yang ini lah. Oke, so, hari ini tidak latihan, cuma buat persediaan untuk pembentangan kamu tuh. Oke, yang ini. Buat saja macam mana. Tidak salah dan betul. Mau dengar kamu bercerita saja. Tidak salah dan betul. Nanti salah, kalau yang salah nanti saya betulkan lah. Oke. So, boleh buat
start hari ini sampai hari Jumat. Hari Jumat tuh tidak juga exam, jadi sangat free masa tuh. Kita teruskan juga PDPC kita masa tuh ya. So, Oke. pakai slide ka, pakai apa saja na kisah. Alright. So itu Alright. siap kelas kita hari ini. Ya. So kita jumpa hari Jumat pada jam 10 pagi. Pastikan semua orang sudah bersedia. Kalau tidak, kita denda dia. Yes. Semen. Si Jenny suka tuh. Indra suka. Oke lah tuh. Semua rehat. Oke. Benar kita exam Oke, tadi. Bye, Oke, sir. sir. Good night. Bye, sir. Thank you, Bye, sir. sir. Thank Thank you, you. sir. Good night. Thank you. Thank you, sir. Bye. Stop recording dulu.